Kutoka Nyamwanjania polling station. Tena mimi ni constituency chairman wa Jubilee. Sasa mambo ya Nyamira, Nyamira ina viongozi, lakini hawa viongozi ni viongozi ambao wengine ni vigeugeu. Wale wanafanya kazi nzuri, Bwana Senator Okong'o anataka kuzuia, anataka kuzuia maendeleo. Bwana Senator, ukitaka kujua, kuja Itibo tukuonyeze vile Enana imefanya maendeleo, na tumerekodi yale maendeleo yanafanya, anafanya, wewe hujafanya chochote. Kiti chako kiko katika bunge ya Nyamira and you have never dared even a single day to go there and sit on it and oversight the governor properly. Bwana Nyaribo alisomea economics. Aliposomea mambo ya economy, na wewe ni lawyer. Si lawyer uenda oversight mkubwa wako, uache kuja ku oversight MCA. Unajua wewe bwana Okong'o, wewe ndio utakuwa Kenya mzima kiongozi wa kwanza kuchukua mtu another politician in court. You will be the first one. Na ukimchukua kotini ndio najua, ndio utaweza jua kweli watu wa Itibo walichagua kiongozi. Na viongozi wengine ambao you are agents wanakudanganya, na wao ni watoto tunajua. Mimi taaluma yangu ilikuwa ni walimu. Tunawajua. They mislead you. Wakikuleta, wakienda kila mahali, kila hoteli wanapiga picha, wanakutumia na watumia pesa. Hiyo ndio maendeleo tulikutuma huko, tulikupatia kura. Bwana Okong'o, ebu leo ujue ya kwamba Itibo ina maagent na Itibo ina kiongozi ambao ni Enana. Ni lazima umheshimu naye pia kuheshimu. Kwa sababu viongozi ni lazima waheshimiane. Ukisikia jambo la another politician, call him, meet him. Ukizapata yeye, muongee hata mkule pamoja. Ni kwa nini unakuja sema tuchukue kiongozi mwingine kotini? Sisi hatujikia jambo kama hilo Kenya mzima. Lakini jaribu. Tutaandamana mpaka kwako, wazee tukiwa number 1, Arabu utafute polisi watupige kabisa. Hebu tuone ni kura ngapi utaondoa hapo Itibo. Kwa hivyo leo tuna kutakia sisi mema, lakini wewe uheshimu viongozi, uheshimu watu wa Itibo kwa sababu wanakura. Last time we voted for you. Sasa mambo mengine tumetoka kwako, tunatafuta senator mwingine ambao ataweza jaribu kufanya kazi. Lakini mambo ya governor sahau kabisa. Thank you so much. Nini? Anaitwa Okong'o Omogeni. Tumemchagua hii ni mara ya pili. Walikuwa na senator, amini na nani wa, se, governor ingine hapo mbeleni. Walifanya maendeleo gani alafu Nyaribo akaja kuharibu? Kwa macho yetu vile tunaona watu wa Kerenyi, amini watu wa Itibo Ward. Tumegundua ya kwamba hajafanya jambo lolote. Sasa amemaliza huko miaka miwili mitatu hivi, ni mambo ya fitina tu. Tumezungumza, hata mimi nilikuwa mfuasi wake hapo mbeleni, lakini tulipogundua ya kwamba mambo yake ni ya fitina, tukamwachia fitina yake. Ndio sasa nataka kuingisha mpaka bunge. Obogabana ase bono iga, obwo Okong'o Omogeni akorigia obogabana bobe, ekora tari gocha konyora. Onye gakorigia na ebitina, igo ng'acha kogambera. Onye gakogambera enana kiagera, na omoe emisie na okorire egasi bobe. Na akomorama. Igo tocha komoa obogabana, Nyamira engima natokorere egasi? Natokorere egasi? Tiga agende sobo, arore chiomba arisie. Kare omonto omoke naende arogetwe enana. Naki Okong'o Omogeni atagete komoretera ebitina. Abanto baito bonsi pi, bakanire na Okong'o Omogeni, ngotokorera are ki? Ngotogosera are. Okong'o Omogeni ngotokorera are ki? Ngotogosera are. Tiga atige enana, etokorere egasi, kera intwe twamwakerete chikura, tari Okong'o omochore tororo. Igo tiga anche enana etokorere egasi, mpaka 2027, naende tokora mbuya agokora egasi, naende tomomente ekebindi kenda, akore emiaka iko ikomi. Onye gagokora ikomi tokonyora na omuya naende tomochore egasi ende ng'a eng'ao. Igo tiga abere abanto baitibo. Omwesi omwensenete okong'o nkering'a, atinya kominyoka ase egoti ya Itibo akorenta aborenta ama abanto abang'ao gocha ororo, magoteba na abanto ba Itibo. Orente amariogi onde amang'ao, amagoteba na abanto ba Itibo. Abanto ba Itibo nintwe na tore iga intwe abanto tore abanto ba Itibo. Buna bono na bono igoro chibicha chiria gwatobekerete iga aria igoro, chi'obokora ase kwarenge omochango iga aria gosagara, obo na obochancha bosa bwao obwate abanto baria mbarenge bagosagara. Eprobox ime obegete abanto eprobox ime, konya gotaratara chinse goeta oroseti abanto abanto ba Nyasaye enchera. Totware komosaba natobeke omorembe ase ecounty yaito ya Nyamira. Ekero ekero okorigereria the genesis y'amang'ana aya, nari na Okong'o nabwate the interest yokorigia ekerogo kia Nyamira. But bono the worry neri na erieta eri riaye rikomatchia ne chitabi chiaye, okorora are Okong'o nyemenwa ebere. Ekoera twatakire gotwara obwoba na enchera eye agokerigia agokerigia gakorwana esegi, agokerigia gakorwania oria oroo. Ekoera omogavana ochoretwe okorokwa Amos Kimwomi Nyaribo, na abanto be ecounty ya Nyamira bamochorete. Totware komosaba amosike amoe ample time akore egasi yaye. Ring'ana rinde ekero gwaikire kwarwanirie omonto mpaka ekewango agosinyire, tari okorigia the junior oyio ore the MCA of Itibo, Lameck Sikweya, ng'ai naende kwarwera Okong'o ogochia korwania naende Sikweya, Lameck o Itibo. Ekogera nere negasi yaye agokora ase ecounty. Bono teri buya ogochia komorwania iga nse aa iga naintwe buna abananchi ba Itibo ntoikorora buya, otogofiria obwoba, twakagera na Okong'o bono chikura echi naende kwaetwe rende Itibo noche ochinyore. So tware gogosaba tware omorembe na abanto ba Itibo obasike, naende monto taikoirwa kotini, ekero ase korigereria Gachagua is going all round, onde taramoira kotini. Bono naye beka amasikani ase ecounty yaito ya Nyamira, beka omorembe ororo, beka abanto amo. Ring'ana riane ri'omoerio, nare gosaba abanto ba Itibo tobe amo. Omosike Sikweya, Rameki okorire amagenderero, ekogera goikera bono iga, ebinto mbirakorire intwe abanto ba Itibo, we are satisfied. Naende onye tari riberera erio obegete ase ecounty yaito ya Nyamira, anga so many things biakorirwe ororo, but because kwabekire pressure, Otagete ekerogo. Bono naki ekero nonye nebinto binde bikoenda slow, ring'ana nare gogotebiria omoerio, eri naigwete ogoteba ng'a ngotoma ore ng'a naye ogotoma chibesa to the to the county, chibesa chiria is revenue yaito. So ne ehaki yaito konyora chibesa chiria is not coming from the pocket of Okong'o omogeni. Chibesa chiria chigotomwa from national government gocha ase ecounty ya Nyamira, not from your pocket. Aye chiobasaiti ne chibesa chiria ngotumeka chire buya, nabo nare gogosaba igo. Ima. Lakini tangu Okong'o alete yale maneno ya Nyamira kupigana na watu wengine, ndio bado kazi haijafanyika kwa sababu yeye ndiye ameleta hayo mambo hata. Kwa hivyo Enana anafanya kazi mzuri na tumeona yeye ni kiongozi, hata akiwa ni wanamuita Enana ni kiongozi. Anybody who is over 18 years is a leader, is a big man. Buna inche omokaachi o Itibo iga ngoteba na Okong'o, tigana tigana ebitina bi tigana ebitina biago korenta gocha ase Itibo. Itibo ntochorete omwami ntochorete omomisia oito okorokwa Lameck Enana. Amagenderero akorete ase ase eward ya Itibo iga araye ogokumia. Lakini agese gwachoretwe gwachoretwe Okong'o kende nge gwakorire ase ase ecounty engima. Egasi yao ni kuchochea tu ebitina peke yake, na kende nge gwakorire ase ase ecounty engima. Aye aye omonto omonto okobasaidi okobasaidi nyaribo, lakini tari enana. Aba MCA mbabwate omonto omonto okoba oo intwe abana tokobasaidia aba MCA, lakini aye obasaidie egaba egavana. Igo okong'o tigana na ebitina ebitina gocha ase ase eward ya Itibo, eward ya Itibo nebwate abanyene, naende kende nki oratotishie okong'o, intwe toragotebi ng'a 2027 ntokoganyete ogende gochi korisia chiombe chiago karia.